Hih bang hunpha sungah Zomite kilemkik nading cih tawh kisai in ah thugen theih nading hunpha hong pia ZIUS te tungah lungdam cih lungdamna gen masa nuam ing. 2021 Kawlgam ah galkap in thuneihna a lak a kipanin Kawlgam buaina pen Kawlgam buaina bek hi nawn loin Zomi sung buaina zong hong suak ahih manin ah hih tungtawnin ah kilungkham mahmah in ah a zaw deuh in a lungkham tampite lak panin ah ZYA in initiative la in ah Zomi sungah Pasian nasem hon khat hong kaikhawm in ah 2024 June kha in ah ei Zomi a zaw deuh in Kawlgam lamah omte lak panin ah mi sagih Peace and Reconciliation Committee ci-in ah kiphuankhia in tuate sung panin ah mi sagih kipha, mi sagihte sung panin tuni-in ah hiah Pu Vung Za Khup hong kihel thei in ah Reverend Doctor Pau Lian Mang zong kihel thei in kei ko teng thum a dang lite hong kihel thei loin hih Peace and Reconciliation Committee te in nasepna si lo napi-in active bel active lo, nak bel nak liailiai lai sam mate, si bel si lo cih ciang tawh kikoih phot hi in ah hih banga om takte ka lungnuam lo in ah ko bel kiho zel in ah ahi zongin ah ki-active zo lo ci ni, a tomin gen pak leng ki-active zo lo a om takte Zomite sung a zaw deuh in Tedim District a omte thautang, thauvui thautang tawite sabuai tungah tutkhop ding uh lem thei lo ahih leh bangbang ahi zongin Lai Siangtho tawite bek sabuai tungah tukhawm ni ci-in ah ken tu laitakin ah, zanin zong kimeiset khin hi hang, hun a tam lo tawh kimeiset zong kimeiset lo suak hang in ah Zomi Theological Seminary ZTS ah President, Principal i cih, ko bel President ci ung in ka sep laitak hi in ei Tedim le Tonzang myone sungah om teng thauvui thautang tawite a tutkhop theih loh uh hangin Lai Siangtho tawite bek tukhawm ni ci-in ah June kha, sorry, July 18, July 18, 2025 nung kum in ah Zo Bible College panin ah professor te, sia siamahte sam, tua khit takte Judson Theological College, SRBA sanggam Sihzangte, Lai Siangtho sang panin siate sam, Kalay Theological College ci-in ah KVBC te sang pan le ZBCM sang panin ah faculty member teng le a staff teng ahi thei teng sam in ah ni khat, mi khat sam in tua lai-ah hih u le naute aw, ei Lai Siangtho tawite bek i tutkhop theih kei leh i masuan ding dahhuai, khasiathuai mahmah i takte bangpi i gen kei zongin ah hong pai un ci-in ah ZTS ah sam in ah tua lai-ah tukhawm in ah bangbang ahi zongin sanggam Zote ahi zongin, Sizian kampaute ahi zongin a dang kamphet kul lo ei teng bek mun khat ah tukhawm ni ci-in ah tukhawm in thu kikum in ah tua sungah nuam takin ah, hih lian aw ci-a gen theih ding om loh hangin ah i gam i lei in ah daihna ngah nadingin, kilemna om kik nadingin ah thungetna nasia takin kinei in ah thu kikupna zong nasia takin kinei thei hi. Hih tungtawnin ah Peace and Reconciliation cih pen Zomite sung bek hi loin kei ka nuntakna sung ka deih ngiat ahih manin ah a beisa kum 10 lai-in Hamburg University Germany ah doctorate ka sin lai-in ah A Theology of Peace and Reconciliation ci-in a zaw deuh in Kawlgam sunga om Kawl mite le Tayinta i cih indigenous mite kikal ah kilemna om theih nading ci-in ah ka laigelh khat zong ahih manin ah ka lungsim sung suak den thu khat hi. Tua tawh kisai in ah thu dang i gen ma in ah ZBCM, ZTS ah tu laitak ka na ka sep laitak ahih manin ah hih hun sungin ah kum sabbatical leave ci-in ah, sabbatical leave la-in ah tu laitakin Germany gam Hamburg University ah Ecumenical Political Theology Department nuai-ah research postdoc semin ka om hi a. Tuni-in ah zong kiging khol lo, zong ngaihsun khol lo, zong kiho kha lo hi napi ung in ah ZTS panin ah board chairman Reverend Doctor Tun Cin Kap zong kihel thei, Doctor Pau Lian board member te, tua khit takte Pa Mung Kam Suan Mung te cih bang a kipan kihel thei in ah lamet lohpi hih lai-ah zong a kiho khol hi peuhmah lo cih bangin ah na tampi tak kisem khawm in ah, Peace and Reconciliation lam pan ahi zongin, kei ka nasepna panin zong board chairman te, member te tampi tak ang kihel theih manin ah, ka lungdamna le ka angtanna zong pulak pak ing. I thulu lam a pai kik hi lehang, South Africa gamah mivom le mikang kikal buaina, apartheid a ci uh, apartheid a ci uh, racial discrimination hong om takteh, mi tawmno ahi mikangten mivomte ut bangin bawlin, ganhing bangin bawlin, van khat bangin ngaihsunin om uh a, mivomte zong hun hong pai toto in ah, 1990 kum pawl a kipanin mikangte i nencipna bawlsiatna panin suahtakna hong ngah uh hi. Hih suahtakna ngah theih nading un ah a zaw deuhin makai tampi takte lak panin Nelson Mandela, Desmond Tutu, hihte in ah panmun nasiatakin hong la in ah hong kalsuan to uh a, amau kalsuanna hangin ah South Africa gamah 1994 panin 99 kikal Nelson Mandela in president sem in ah, amau hun hong tun lian takteh, mikangten no ukna ahi zongin thu khat peuhpeuh hong ap ta ung ci-in ah a gen khit tak uh teh, Germany gam panin ah journalist Andrea kici pai in ah Bishop Desmond Tutu hopih hi. Tun no hun hi ta. A kum za val hong simmawh, hong that, hong bawlsiate bangci thuk kik ding na hi uh hiam? Ci-in a gen takteh, a dot takteh, Desmond Tutu in ah nakpi takin a huih dikin ah khuisa in a cih khit takteh, kammal khat gen a, "Without forgiveness, there is no future." Ko hong bawlsia, hong that, hong man hih mikangte a mawh a khelhna uh ka maisak uh hi. Mawh kimaisakna om lo in ah South Africa gamah a nagat mailam future cih bang om lo hi ci-in ah, hih thu in ah nakpi takin ah leitung mite lungsim lawng in ah African Truth and Reconciliation Committee cih kiphuan in ah damdam in ah, mivom mikang kikal ah kilemna a omna i theihsa thu Zomite in zong i etteh theih ding thu tampi tak mu hi hang. 1880 ma Zomite in sungah galmat samat kidemin, mite ngawng tansakin, gallu salute ai in ah i khuanawl ah galte lu suangin, sa kimat tak ciangin salu a suang, phu a kila ngekngek Zomite i hi a. Ahi zongin British-te hong tun khit teh, Khristian biakna, tapidaw biakna hong tun takteh, damdam damdam in ah head hunting, lutang zong khat le khat i kithahna mun panin ah i culture, i ngeina tampi tak hong laihto hi. Tua pen kum 100 sung bangin ah i ngeina tampi kikhel khin a. Ahi zongin gam sung khat, a zaw deuhin Kawlgam sung ki-ukna hong kikhel takteh, tua i impacts, tua in bangteng thawn hiam cih leh, Kawlgam sung kibuaina pen Zomite unau sung, beh khat phung khat sung kibuaina hong suak in ah, kum 100 val lai-a i nusiatsa, our bad history repeat itself. I tangthu hoih lote hong kileh kik in ah Zomite ngawng kitan ding. Thah le mat ciang bek tawh i lungkim zo nawn lo in ah, ngawng kitansak, khut kitansak, khe kitansak. Khristian i suah ma tu ma kum 100 lai i nuntakna kileh kik mawk hi hang. Hih bang thute i lungngaih tak ciangin ah, i maban ding, i masuan ding limci het lo ahih manin, Pu Nunpi in ah thugenna hun hong piak takteh bang thugen ding ka hiam cih ngaihsunin, dena John Paul Ledrick te pawl Peace and Reconciliation a nasemte i a theory te uh, Johan Galtung cihte pawl, Peace and Conflict Studies a specialist te i theory tuamtuam om taleh, minute 20 le 30 kikal sungin ah themkhat zong gen man lo ding ahih manin cin ngaihsun ngaihsun in ah, ei Zomite a ding a telnop pen ding Peace and Reconciliation tawh kisai in ah model a hoih penpen Piancil a lian 32na sungah, 33na sungah, unau laigui zawngkhawm Esau le Jacob te i nuntakna tawh themkhat gen in ah, minute 15 sungin ah ka hun hong hial bawl ding hi. A tangthu i theihsa ahih manin ah i tam gen kei ding a, hih sungah a masa in ah hih unaute in kilemna neih theih nading un ah, a journey for reconciliation. kilemkikna a neih theih nadingun ah khualzin khia uh hi. A pu gah, a upa i thah ding a lau Jacob a pu Laban kiangah om a, tawlkhat khit takteh kilehkik in ah a u tawh kimu dingin khualzinna kipan hi. Ngaihsun pak lehang, a u thah dinga laupa pen a u in la maisak nai lo ahih manin bangzah takin ah lunghimawh patau ding hiam? A u tawh kimu dingin ah khualzinna kipanin a maimai-ah Lai Siangtho i theihsa ahih manin tom genin a puai bek gen lehang, mite sawlin letsongte puasakin kamtaite sawl a, na naupa nang tawh kimu dingin hong pai hi, a cih takteh a u zong ngaihsun pak leng, kei u hi ngei, ka inn tualzang tung phot hen o. Tapkotawng pan ngak ning e ci peuhmah lo in ah, e hei, thah dinga ka gensa, ka pa si khin leh thah dinga ka gen ka naupa kei tawh kimu nuam a hong kileh ahi mawk leh, galkap 400te tawh paikhia pah in ah, a hon a hon in ah, a u tawh kimu ding, a nau tawh kimu ding a paikhia in ah lampi tungah kimu hi. Tua ahih man i thulu ding pen kilemkikna tuang lam tungah ci-in thulu ka guang a, lampi ah kimuh tak uh teh unaute kum 14 a tawm pen hi kha ding, kum 14 pan kum 20 kikal a kimu nawn lo. Gal bang sa banga unau ahi kim lai unaute kituah kik in ah, kingawngkawi in, kinam in, kikah uh. Bang a kikah hi ding hiam cih Lai Siangtho in hong gen loh hangin ah kei lungsim sungah ngaihsutsak pong e. Ei unau bangin hong haihsak hiam, bangin hong buang nawngkaisak hi mawk hiam? Ki-it mahmah ding kim lai gal bang sa bang ah kineih mawk. Mualliamsa hunte pammaih si e maw? Ei kithah sawm mawk ci-a, a beisa hun tampi takte pammaih sang kingawngkawi a kikah uh zong ei tam cih bang ka ngaihsutna hong suak hi. Mite i sep zawh loh, mite i bawl zawh loh nate Pasian a bawl tak ciangin ah baih in ah sep nuamsa hi in ah mu hang. A nihna, hih unaute kilemkik theih nading un ah, kilemkik nading kihona, kimuhna kisam. Hong kimu, a kimuh ma un bel kigal, telephone cih lam hi lo, kamtaite kisawl ciang bek hi in ah, a kimuh tak uh teh tua lampi tungah na lamdang piang hi ve. Thakhat thu ah, immediate, thakhat thu ah na lamdang piang in ah, amau lungsim sungah zong Kha Siangtho in na sem hi ding maw thei lo. Thakhat thu ah a kimuh tak uh teh hong kilem ziau in. Kei ngaihsutna, Jacob in ah ka u tawh kimu ding ka cih hang a gan a mai a tan teng, ka u a khemkhem pa hi mawk ka hih takteh ka u bel heh lai kha ngel ding. Ngaihsutna tampi tak om ding. Ka u in hong maisak zo taktak ding hiam cih bang om ding hi napi in, ahi zongin ah lampi tungah kimu in ah, unaute kimuh tak uh ciangin ah na lamdangte piang in ah, thah le mat dinga a kingimngimte pen lampi tungah a kimuhna uh ah thu lianpi piang ahihna mu thei hang. Hih unaute kimuh ma un ah a zaw deuh in Jacob bang self examination, kisittelna khat nei hi. Amah kisittel. Bang hang hiam cih leh ka upa tawh kimu ding cih ka ngaihsut sam hang amah khem hi mawk ka hih takteh hong maisak zo mah tam. A gam luah dingte khem ing a, a thupha ngah dingte khem mawk ing a, ka u tawh kimu ding Topa'n a gel ahih sam hang a piang taktak mah tam ci-a kingaihsutna, self examination masa in kisittelna nei masa hi. Amah le amah kisittel. Zan khat Jabok lui gei a lum in ah, vantungmi ci ding maw, Pasian ci ding maw, mipa khat in ah zan thapai buan. A Lai Siangtho en pak lehang, a zawh loh takteh na min bang hiam? Kua na hiam, na min bang hiam ci-a sittelna nei. Identity question khat om hi lai ah. Jacob in ama hihna tel cihtakin tel. Kei pen ka min Jacob hi. Jacob hong kici nawn lo ding a, Israel hong kici ta ding hi ci. Hih lai munah identity question lianpi khat om hi. Tua ahih man kilemkikna tuang lam tungtawnin i pai laitakin ah ei kua i hiam? Ei self identity i kisittelna a om, a kisapna hih lai munah mu thei hang. Tua banah hih unaute a kilemkik theih nading un ah meeting place, dena tuang lam tung hi a, tuate tam gen nawn kei ni. Lampi tungah kimuh khit tak uh teh, a u in ah, a u Esau in ah, hihte bang ahi a, ci a letsong piakte, hihte bang ahi a? Nang a dingah Pasian in ah ka omna gamah na sanggampa, na nasempa ci liang lai ve aw, thupha hong pia in ah, hihte nang a ding letsong hi, ci. Sanggam aw, ken a kicingin nei ing, nang ate pen nang a ding koih lel in. Nang ate nang a ding koih lel in. Hi lo hi, na maipha ka muh pen Pasian maipha ka muh tawh kibang hi, ci-in ah a letsong a piak khit tak teh, tua lai-ah om cip lo uh ahi ve. Amau lampi tuak a ciah uh. Jacob in ah Sukkot a kicihna lam zuan in ah pai in ah, a upa Esau in ahih leh Seir a kicihna lampi zuan in ah pai uh hi. Kituahna mun pen a tawpna hi lo in ah, a khualzinna mun uh zom lai hi, cih gen nuam hang. I gen nop in ah kilem kik ding i cih tak ciangin ah, kilem kik i cih pen lam pai mah tawh kibang hi a, a khawl mawk leh hih nasep pen khawl lem thei lo hi. A kizop den kei leh tuni kilem, zing ciang kikap kido, tuni kilem, zing ciang kitawng cih bangin piang thei hi. Tua ahih manin ah kilem kikna i cihna ah khualzinna lampi tawn in ah, Lai Siangtho sungah bangmah kiciamteh nawn lo hi. Hihte unau kimuh khit tak teh, Jacob in a nau, a upa buaisak, a upa in a naupa buaisak cih zong om nawn lo in ah, record zong om nawn lo ahih manin ah, ken bang ka ngaihsutna kilem suak uh hi kha ding a ngaihsun hing. Thukhupna. 1933 kum in ah, February kha ni 3 ni in ah, Germany gamah Hitler in ah Chancellor, amau Chancellor ci-in ah, Prime Minister, Chancellor a ngah tak teh, Germany gam i ki-uk zia ding policy tampi tak khel in ah, German mite i ideology a zui lo peuhpeuh, policy a zui lo peuhpeuh thah ding, mat ding. Gal in ciamteh pah lian uh hi. Jew-te tampi tak zong Nazi kumpi hun sungin a kithat om cih i theihsa hi. Tangthu in en lehang cikmah hun a German-te tungah a lungkim ngei lo ding Jew mite, December kha ni 3, 2025 ni-in ah Germany-te in ah hih Jew-te i a bawl uh air-to-air missile defense system hong lei in ah, tua lai munah Defense Minister pa i thugen themkhat gen nuam ing. A thugen pen, ei Israel-te Hitler bawlsiatna sung panin a nungta laite suan le khakte i hi hi. Ahi zongin Germany gam a that ding, a hauh ding, a angtan ding le Europe gam bek hi loin leitung bup hong makaih ding uh lamen i hih manin i nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah hih Germany gam a cidam nadingin ah Germany gam sung kidal nading air-to-air missile defense system-te pen zuakkhiat ding i thukim hi ci-in ah tampi tak hong that, ei hong bawlsiate vut le vai a ut le suak hen, a ut bang suak hen ci peuhmah lo-in ah lungsim picing takin ah mite in kilem theih ding, na sepkhop theih ding gen uh hi. I minam sungah i kizop zia ding theory khat minute 3 sung khawng genin tuate i thugen khup ding hi hang. Germany gam a suak Jewish thinker khat, philosopher khat in ah mihingte kizop zia ding cih tawh kisai in ah theory khat nei in ah tua pen I-it theory le I-it relations and I-thou relations hi. I-it relation i cih tak ciangin kizopna ah ei le mihingte kizopna, mihing midangte pen na khat lel bang a ngaihsun, property dan khat a ngaihsun, ganhing dan a ngaihsun in ah ut le sat, ut le vua, ut le bawlsia kizopna nam hi in ah zahtakna kihel lo hi. I-thou cih tak ciangin ah mihing pen mihing bang a I-you relationship in ah mihing pen mihing bang a mu. Kawlgam sunga omte le gamdang a omte, Kawlgam sunga omte le India omte, India omte le Kawlgam ate, America omte, Singapore omte, Malaysia omte cih bang. Tua khit takte khuapi a omte le khuata omte cih dante pawl i kizopna, i kalsuanna ah tamveipi i tangthu le mipil tampi takten i gen takte I it i kizopna, mihing hi lai, hi kim lai, i lawm dangte pen na khat le la i ngaihsut hun tampi tak a om hun zong om a, a beisa hunah tun bel hi zong hi nawn kei thei in cin. Ei lawm lo i dang midangte zong I it dan ah i kizop hun zong om kha in cin. Ahi zong i gam sungah kilemna, kithutuahna taktak om theih nadingin i kizopna pen I thou relationship. Hih I thou relationship sungah mutual respect, ei a ahi lote zong zahtaksakna, mutual recognition. Ei a hi lo i lawmte zong amau zong i gam i lei a ding nasem hi ve e. Amau zong mapang hi ve e. Mutual recognition. Tua khit teh mutual understanding. Ei le ei i kitel bangmah in i lawmte zong telsiamna, khat le khat kitelsiamna. Tua khit takteh mutual trust. Kimuanna. Ei le ei kimuan bangmah in i lawmte zong muanna. Hih bang teng tawh i kalsuan tak ciangin i gam i lei ah i gengen, hih bang lungsim, hih bang concept i neih takteh ei Zosuan, Zota, Zomite kilemkikna tuanglam tungah a paipai ta hi ding hi hang. Lungdam.